Gak kuat nunggu besok. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Eh, si ganteng. Ada apa, Ki? Gini Pak RT, aye mau minta surat pengantar buat ngambil hadiah. Hadiah apaan, Ki? Eh, hadiahnya surprise. Surprise. Ai surprise teh bentuknya seperti apa? Eh, Pak RT, surprise itu kagak boleh dikasih tahu dulu. Oh, nggak boleh dikasih tahu. Kalau di kampung saya mah surprise itu susu sapi diperes jadi surprise. Ih, Pak RT, surprise. Aduh, si Papi banyak yang servisnya, Pi. Lagi nyervis naon eta? Ini lagi nyemir sepatunya Iren. Ya ampun, Papi. Nah, naonan sih, meni kerajinan. Masa Papi yang nyemir sepatunya Iren? Kasian Mi si Iren. Bangun pagi-pagi terus kerja, nggak ada yang ngebantuin. Ya, tapi kenapa tuh nyemirin sepatunya Iren? Aduh, si Papi teh emang dia teh siapa, Pi? Siapa? Dia kan menantu kita, masa Mami lupa? Ya, tapi kan Papi bukan berarti harus nyemirin sepatunya dia. Udahlah Mi, ikhlas aja. Meni sabar pisan. Pagi-pagi udah ribut, ada apa sih? Nih, aku belum sarapan nih. Gorengin telur dong. Iren, jangan mentang-mentang kamu teh udah kerja, penghasilan kamu lebih besar dari si Bobby. Terusnya kamu mau nyuruh-nyuruh mertua. Ini enak aja. Emang kamu teh siapa? Udah Mi, udah. Kalau Mami nggak mau gorengin telur, udah jangan dikerjain. Emang nggak mau? Biar Papi aja yang goreng telur ya. Urip, waktu mandi pagi. Kerja apaan sih tuh? Pagi-pagi udah dijemput pakai mobil. Ya udahnya, Babe tanya ya. Eh, jangan, jangan. Ngapain sih mau tahu aja urusan orang, heran deh. Eh, ya Ranti, kenapa nih belum lihat? Belum pernah lihat mobil baru ya? Ya udah deh, Nya, aku pergi dulu ya. Dah. Dah, Nya Ranti. Dadah. Bang, udah lewat ya? Udah. Duit habis tuh, Bang. Buat bayar utang warung. Belum lagi buat bayar utang enyak. Tenang TJ, Stakmin duduk manis di situ. Insya Allah bulan depan Ana berangkat lagi ke Arab. Ana akan lunasin semua utang-utang itu. Butuh duitnya sekarang. Kalau nungguin abang pergi ke Arab bulan depan, ya Bang, belum numpuk utangnya. Kagak enak sama enyak. Samanya, maafi muskilah. Apa artinya? Nggak masalah. Pok, mana utang 40 ribunya? Katanya mau bayar sekarang. Ya kan pakai belanja, Pok. Ya elah, lo segala 40 ribu aja diributin. Ya, Pok, 40 ribu juga namanya duit, Pok. Sinta, mumpung ente lagi pegang duit, lagi pegang fulus. Kan begini, Ana punya rencana pengen bayar utang ente 100 ribu. Nah jadi, ente bayar dulu kembaliannya sini sekarang. Biar nggak ditunda-tunda lagi, nggak diulur-ulur lagi. Selesai masalahnya. Ya, Bang, 100 ribu kecil. Nih. 10, 20, 30, 40, 60. Bener kan, Bang? Naam, maafi muskilah. Ah, yaudah deh, nih ya, Pok. Udah lunas ya, Pok. Nggak ribet, nggak susah. Nih. Eh, ini berdua salaman biar kagak selek. Oh iya. Nih, Pok. Eh, ke belakang dulu. Iya, iya. Ejib banget, Bang. Eh, tunggu dulu. Bagi dua, 50-50 biar adil. Sini biar anak bagi. Ini bagian ente. Katanya 50-50. Setengah-setengah aku saya 20 ribu, abang 40 ribu. Itu pembagian cara Arab. Ente mau pembagian cara Jakarta? Iya, Jakarta aja. Ah, nggak ngerti Arab-Arab mah. Nih. Lah, kok 10 ribu? Iya, pembagian di sini, begitu. Ah, nggak mau, udah, udah. Arab aja dah, mendingan abang dah. Arab aja udah, nggak apa-apa Yakin, dah. ente? Iya. Asik. Kamu teh punya cara nggak? Strategi gitu. Bagaimana supaya caranya ya gaji saya itu lebih besar daripada si Bebeb? Mang, kenapa? Ya gitu sih Ki ya. Supaya saya teh tidak diremehkan Ki. Saya tuh punya harga diri di mata istri saya. Itu mah gampang, Bob. Gimana gimana? Lu suruh aja bini lu berhenti kerja. Nah, lu yang ngojek. Kalau ngojek mah sama aja bohong Ki. Penghasilan ojek itu tidak bisa mengcover yang lain yang lain. Nah, lu musingin gua aja lu. Tanya. Apa, Ki? Gua kaya, Bob. Kayak apa, Ki? Kayak monyet? Iya sih, mirip. Mirip monyet. Gua dapet mobil. Mobil gimana? Ah, banyak ngomong lu. Gua nelfon dulu. Iya. Halo, Mas. Iya, Mas, tadi SMS saya ya? betul. Selamat ya. Untuk informasi pengambilan hadiahnya, silakan hubungi beberapa saat lagi. Ih, Bang, ojek bang. Weh, maaf. Gua udah kagak ngojek. Nih, Bob, anterin. Gua udah kaya. Siap. Udah, Mbak. Sama saya aja. Ki, kabar-kabarin ya. Siap. Berarti Bobby teh bisa mendidik istri atuh. Ya kan? Maksud Mami? Itu si Iren. Masa nyuci piring teh nggak mau, masak teh nggak bisa. Terus makan teh selalu harus duluan. Udah gitu berani-beranian nyuruh papi nyemir sepatunya. Papi nggak disuruh kok. Papi cuman kasihan. Sama aja tuh, Ki. Ya beda tuh disuruh sama kasihan. Nanti Bobby bilang deh sama si Bebek. Bilangin kalau Iren teh nggak boleh nyuruh papi nyemir sepatunya lagi. Iya, supaya nyuruhnya ke Mami aja. Nah, gitu. Apa? Kita mau dapat mobil, tapi gue kudu bayar. Iya, Nya. Kita cuma bayar pajaknya doang. Hah? Pajak? Iya, Nya. Jadi gini nih, Nya. Kan mobilnya harganya 200 juta tuh, Nya. Nah, kita mesti bayar pajaknya 10%. Berapa tuh, Nya? Ya, Nya, itu mah kecil banget. Cuma 20 juta. Lah, kata lu kecil, lu aja yang bayar sono. Udah. Mau punya mobil baru nggak? Kalau mau, ya dibayar. Elah bang, 20 juta. Berapa, Bang? Bang, Handphone aja geternya. Halo, Mas. Iya. Udah dapat belum? Kalau kagak, hadiahnya dioper ke tetangga nih. Nya, katanya kalau kagak jadi mau dioper ke tetangga. Nya, Nya. Ih, kalau sampai dioper sama Tante Firda, udunya berabe nya urusannya, Nya. Juga ya. Iya. Nanti dia lagi yang dapat. Bayar. Bilangin. Salah, tunggu. Iya, Mas, jadi bayar. Sore nih ditransfer. Sore ini ditransfer langsung. Iya. Bagus deh. Ntar di SMS nomor rekeningnya ya. Siap. Jadi. Besok? Ya, cepetan. Jangan sampai telat. Makasih ya, Pak. Ya, Assalamualaikum. Aduh, nggak kuat nunggu besok. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Si ganteng. Ada apa, Ki? Gini Pak RT, aye mau minta surat pengantar buat ngambil hadiah. Hadiah apaan, Ki? Hadiahnya surprise. Surprise? Ai, surprise teh bentuknya seperti apa? Pak RT, surprise itu kagak boleh dikasih tahu dulu. Oh, nggak boleh dikasih tahu. Kalau di kampung saya mah, surprise itu susu sapi diperes jadi surprise. Ih, Pak RT, surprise itu kejutan. Oh, kejutan. Kalau itu mas saya juga tahu atuh. Kok saya tidak terkejut ya? Besok Pak RT, besok hadiahnya. Nah, itu baru surprise. Kaget saya. Hah? Mobil baru. Kaget pan lu? Makanya besok dateng. Lihat itu mobil baru kita. Emangnya si Iren doang bisa naik turun mobil seenaknya aja yang suruh kemari. Lagian nggak jelas sama siapa. Eta teh mobil kantor, fasilitas dari kantor. Ya elah, Po. Di KT aneh bego kali. Mana ade, baru kerja udah dapat fasilitas begitu. Naik mobil sono kemari. Pasti si Empo teh sirik. Maaf, aye bukannya sirik. Terus apa dong? Nggak demen aja. Kalau ngeliat anak ente naik mobil sono kemari, ngepet aja. Selamat malam, Pak. Selamat malam, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Gini, Pak. Bisa nggak ya mobilnya diantarkan sekarang juga? Ini malam? Duh, nggak bisa, Pak. Kan udah malam ini. Jalannya udah tutup. Oh, jadi nggak bisa. Begini, aduh, saya teh sudah tidak tahan pingin nyobain mobil baru. Besok pagi-pagi langsung saya antar. Nah, pagi-pagi ya, besok ya. Iya, Pak. Saya tunggu. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi yang antar jemput Iren teh supir. Iya Mi, itu tuh jemputan kantor. Yang dijemput itu bukan Iren aja. Sales-sales yang lain juga pada dijemput kok. Mami teh nggak enak aja sama Poranti. Jadi omongan yang enggak-enggak. Iren teh diantar jemput sama laki-laki lain katanya. Kalau gitu, biar Papi bilang sama Poranti. Bilang apa, Pi? Supaya jangan mencampuri urusan keluarga kita lagi? Bukan. Mulai besok yang antar jemput Iren, Poranti aja. Udah, Iren mau ke kamar aja, mau istirahat. Bob, tolong bawain tas sama sepatu Iren ya. Iren, Bobby teh suami kamu, bukannya pembantu. Iren, jangan sekali-kali kamu sama suami seperti itu ya. Nanti kamu kualat. Udah, biar Papi aja yang bawa.